Djabièrnè anochi, den kareda di ochor a sosodé un aksidente basta fuerte. Tabata den kareda di ochor pasá ku un outo pickup dòbel kabina kolor blanko bahando for di San Nicolas, shòfèr no a pone atenshon mes ku su dilanti un Hyundai i dies tabata kla pa lora links. El a dal tras dje Hyundai i a laga tras hopi daño material. E pickup a sigui kore un tiki mas i hala na man drechi para riba acera, lagando ful un mancha di azeta riba caminda pasobra e motor a kibra. Ambos chauffeur den e Hyundai i dies, un dama chauffeur a keda herida i den e pickup double cab un hende homber tambe tabata herida. Dos ambulans a presenta. Ambos chauffeur a bai hospital. Uno cu slanan dolornan fuerte na nek y lomba, e otro cu dolornan fuerte na pia. Polis di trafico a atende cu e accidente aki y mester a haci uso tambe di takelwagen pa move un di e autonan, e pick-up, for di e area cu e tabata ta despues dje accidente. Polisnan a cera caminda diferente parti pa desvia e trafico pasobra e accidente a sosode ariba e caminda principal di Playa pa San Nicolas.